Республикалӧн ас када отсӧг сетіс позянлун вӧр овмӧсъяслы кутчысьны кок вылын, видзны уджалан ӧдъяс да специалистъясӧс. Ни ӧти предприятие пандемия кадӧ, а сэсся ӧлӧдӧмъяс вынсьӧдӧм бӧрын Комиын эз тупкысь. Тайӧ петкӧдлӧ власьт да бизнес костын бура котыртӧм удж йылысь. Татшӧм видзӧдласӧн юксисны Россиялӧн биоломтас форумӧ пырӧдчысьяс. Найӧ тӧдмасисны регионлӧн опытӧн, ветлісны гырысь овмӧсъясӧ экскурсияӧн. Медся ёна гӧсьтъясӧс чуймӧдіс колястӧм производство. Дзик ставсӧ, мый кольӧ пу пилитӧм бӧрын, тайӧ и пилипызь, и кырсь видзӧны производство. Татьяна Супряткина водзӧ. Пиломатериал, древесина, дӧска, вагонка. Продукциялӧн сикас да качествоыс важӧн нин нималӧ Европа да Азиялӧн рынокъясын. 20 воӧн став поставкаыс вӧлі ладмӧдӧма суйӧр сайӧ. Но ӧлӧдӧмъяс вӧсна кад кежлӧ логистика торксьыліс. Тӧвар вузалан инъяс ковмис выльпӧв видлавны, мый сюрӧ вежны. Паськӧдісны и пеллет-брикет вӧчан производство. Мы были сориентированы полностью на экспорт. Что касаемо по пеллетам, да, скажем так, брикетное производство мы не сильно развивали по той лишь причине, что это в основном внутренний рынок. Но ввиду последних событий, соответственно, закрытия рынков европейских, соответственно, мы переориентировали, сейчас переориентировываемся на брикеты, то есть на внутренний рынок. Спрос увеличивается, мы сейчас модернизируемся, то есть у нас помимо двух прессов, которые мы сейчас закупили с производительностью каждого 650 килограмм в час, мы покупаем еще три пресса. То есть мы увеличиваем объем практически до 3 тонн в час. Куда рынки сбыта? Куда? Ну, внутренний рынок. Это перевод котельных с угля, говорится, мазута на биотопливо, либо брикеты, пеллеты. 20 воӧн, мый уджалӧ овмӧс, производство ставнас выльмӧдісны. Ӧні дзик ставсӧ, мый кольӧ пу переработайтӧм бӧрын, видзӧны: пилипызьысь вӧчӧны пеллет, а пу кырсь сотӧны, артмӧ би да шоныд. Мы сжигаем свои отходы, так сказать, производства. А здесь нам нужна была цель отопить вновь приобретенное помещение здания, и это оказалось наиболее эффективным. Котельнӧйын сулалӧ ӧнія кадся оборудование, вӧчӧма Россияын. Пӧртыс некымын пӧв донтӧмджык суйӧр сайсаысь, а уджалӧ сыысь бурджыка. Наши котлы полностью автоматизированы. Котлы сами себя чистят, теплообменник, колосниковую решетку. Котлы сами подзагружают пеллеты из большого внешнего склада. Вот он, кстати, заработал, шумит, но. Таким образом, обслуживание котла — это просто минимальное. Ну, обычно человек заходит раз в день, смотрит на дисплей, все ли работает, да. Аслас би да шоныд. Сьӧм та вылӧ видзны оз ков. А во 15 сайын на став колясӧ ковмыліс нуны торъя инъясӧ, вештысьны вӧр-ва няйтӧсьтӧмысь. Суть заключается в том, что если не использовать отходы, а утилизировать, вы понимаете, что это ведь не просто так. Это содержание специализированной свалки, это транспортировка, а содержание подразумевает и человеческие ресурсы, и техника, соответственно, это транспортировка, логистика, плюс плата за загрязнение окружающей среды, да, когда кора на сегодня в четвертом классе, это достаточно большое, и при производстве, при объемах 250 тысяч метров кубических в год пиломатериалов, понимаете, количество отходов, да, это очень большую копеечку выходит. И когда мы эти деньги не то что не теряем, а мы их, как говорится, просто вообще не теряем, а мы еще и получаем продукт с более высокой добавленной стоимостью. Понимаете, о чем я говорю? Производя электроэнергию, тепло, которую мы раньше покупали, тепло мы не покупаем вообще, тепло мы сами производим. Так ведь? Это тоже возврат средств, да? Это тоже миллионы, миллионы, миллионы. Поэтому использование отходов — это приоритет для любого предприятия. Производствоыс ладмӧдӧма пу пӧрӧдӧмсянь колясъяс бырӧдӧмӧдз. Таын оз став овмӧс вермы ошйысьны, юксьӧны делегатъяс. А нӧшта Комиын вынсьӧдӧма бур отсӧг вӧр переработайтан котыръяслы. Сӧмын кык воӧн субсидия личӧдъяс вылӧ юклӧма 13 миллиард сайӧ шайт. Мед продукция позис инавны дугдывтӧг, та могысь котельнӧйяс заводитісны вуджӧдны и шомысь пеллет-брикетъясӧн ломтӧм вылӧ. Я бы точно предложил бы сейчас уже по приезду провести такое же мероприятие и в Архангельске, потому что, конечно, ну, коми молодцы. И как такая поддержка правительства и региона меня, конечно, впечатлила. Тут мы немножко страдаем в этом плане. Конечно, на будущее попытаемся организовать такое мероприятие и в Архангельской области. Такая необходимость существует, когда могут специалисты с разных предприятий встретиться, переговорить, обсудить, принять конкретные действия и а продумать, как дальше будем выходить из сложившейся ситуации. Кыдзи артмис вуджӧдны регыд кадӧн изшомысь брикет вылӧ и мыйта сьӧм артмис нин видзтыны, тайӧс делегатъяс донъялісны Ыб сиктӧ волігӧн. Сэні медводдзаяс лыдын нуӧдісны модернизация. Выль котельнӧй ӧні петкӧдлӧ бур кывкӧртӧдъяс. Татьяна Супряткина, Артём Соколов, «Юрган» телеканал.